Os ydych chi neu rhywun rydych yn ei adnabod yn defnyddio cyffuriau sy'n iselyddion fel heroin, methadone, benzos neu pregabs, mae'n bwysig eich bod yn gwybod sut i adnabod arwyddion o orddos. Gall Gorddos edrych a swnio fel bod yr unigolyn yn cysgu'n unig, y gallai fod yn marw mewn gwirionedd. Os yw'r unigolyn yn gwneud synnau chwyrnu, byrlymu neu rygnu, gallai fod yn arwydd ei fod yn cael anhawster i anadlu, gan fod ei gorff wedi cael ei orlethu gan y cyffuriau y mae wedi'i defnyddio. Gallai hyn ddigwydd oriau ar ôl defnyddio'r cyffuriau. Felly, os yw'r unigolyn yn gwneud y synnau hyn, ceisiwch ei ddeffro. Os na allwch ddeffro'r unigolyn, neu os yw'r unigolyn yn cael anhawster i aros yn effro, ffoniwch ambulans ar unwaith, ac os oes gennych naloxone wrth law, dylech ei ddefnyddio. Mae'n well deffro rhywun o'i gwsg na chanfod yn ddiweddarach ei fod wedi marw. Peidiwch ag anwybyddu chwyrnu. Mae naloxone a hyfforddiant ar gael yn eang o ran fwyaf o wasanaethau cymorth lleol ar gyfer cyffuriau ac alcohol. I gael ragor o wybodaeth am arwyddion o orddos a naloxone, cysylltwch â Dan 247 ar 0818 888 2234 neu ewch i'r wefan www.dan247.org.uk.